InsyaAllah pada kali ini muqaddimah akan membincangkan tajuk yang penting dalam kehidupan kita, iaitulah sumber rezeki yang akan sama-sama kita memuhasabah diri kita bagi kita menjadi hamba-hamba Allah yang benar-benar sifatnya syukur terhadap nikmat rezeki yang Allah beri, dan rezeki itu bakal membahagiakan kita untuk dunia dan juga akhirat kita. InsyaAllah hadirin mukminin sekalian, sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, kita akan melihat tajuk ini dengan penuh rasa rendah hati, dan kita merenung dalam diri kita, dan akhirnya kita perbetulkan kesilapan yang mungkin berlaku dalam kehidupan kita selama ini demi untuk mencari keredaan Allah di dunia dan juga di akhirat. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, bila kita merenung kehidupan kita yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala ini, kita akan dapati Allah Subhanahu wa taala mencipta manusia lengkap dengan keperluan insan itu sendiri, yaitu antaranya nikmat rezeki yang merupakan keperluan hidup kita sehari-hari. Tiap anak Adam tidak dilahirkan melainkan setelah ditetapkan rezekinya masing-masing sejak mereka berada di alam rahim lagi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, dalam hal kita membicarakan tentang sumber rezeki bagi orang yang beriman, Allah Subhanahu wa taala telah pun menetapkan kepada kita bagaimana untuk kita menerima rezeki yang banyak yang ada di atas muka bumi Allah ini, yang jika kita nak kira, kita nak hitung, kita tidak akan terhitung, terlalu banyak. Muslimin muslimat sekalian, Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim, Ya ayyuhallazina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum. Wahai orang-orang yang beriman, makanlah kamu daripada makanan yang baik-baik yang direzekikan kepada kamu. Sidang penonton yang dirahmati Allah sekalian, dalam ayat ini kita dapat mengambil satu panduan bagaimana orang yang beriman dalam konteks untuk mencari rezeki. Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita supaya mencari rezeki yang baik yang telah Allah berikan yang terlalu banyak kepada kita. Baik di sini ada dua perkara. Pertama yang halal, yang kedua yang berzat, yang mendatangkan kemanfaatan kepada kita. Inilah dia asas untuk kita memiliki ataupun kita mencari rezeki yang terlalu banyak yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita di atas muka bumi ini. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kenapa Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita supaya mencari rezeki yang diredainya, yakni yang halal dan juga yang baik? Kerana umat Islam adalah umat yang terbaik. Orang yang beriman, orang yang suci, yang bersih. Bersih dirinya, bersih hatinya, bersih segala-galanya. Dan semua yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala yang diperintahkan kepada kita untuk kita menikmatinya, hendaklah kita memastikan yang benar-benar ada kemanfaatan kepada iman dan Islam. Dan oleh sebab itu, maka kita hendaklah mengutamakan yang halal dan yang baik. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, dalam sebuah hadis yang lain, Nabi SAW bersabda, Kullu lahmin nabatat minal haram, fannaru awla bihi. Tiap rezeki ataupun tiap daging yang tumbuh di tubuh badan manusia, yang tumbuh daripada rezeki ataupun sumber yang haram, maka bagi dia neraka Allah lah yang lebih utama. Demikianlah ancaman-ancaman Allah dan Rasul kepada kita semua dalam konteks kita mencari rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, oleh yang demikian, maka kita hendaklah berhati-hati sebagai hamba yang benar-benar taqarrub ila Allah, yang dekat kepada Allah Subhanahu wa taala,
yang benar-benar ada sifat syukur yang sebenarnya terhadap nikmat yang Allah beri. Dalam konteks rezeki, kita hendaklah mengutamakan yang halal, yang tidak ada unsur-unsur haram, unsur-unsur syubhat. Selain daripada haram, nikmat sumber rezeki ini juga ada yang dinamakan, yang ditegah dalam agama kita, yang syubhat. Yang syubhat maksudnya sumber yang belum diketahui ataupun kesamaran tentang halalnya. Dalam sebuah hadis yang lain, baginda sallallahu alaihi wasallam pernah menyebutkan, man waqa'a fi syubhah waqa'a fil haram. Siapa yang sentiasa mendekati perkara-perkara yang syubhat, dia akan terjerumus melakukan perkara yang haram. Jadi oleh yang demikian, maka kita sebagai orang yang beriman perlu berhati-hati dalam mencari rezeki yang banyak yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala di atas muka bumi ini. Allah Subhanahu wa taala mengingatkan kita, sekiranya kita dalam konteks mencari rezeki, dalam konteks kita menikmati rezeki Allah ini, kita mengutamakan yang ditetapkan oleh Allah, Allah janji dia akan menambahkan lagi kepada kita nikmat tersebut. Dalam ayat yang Allah firman, la in syakartum la azidannakum. Sekiranya kamu bersyukur atas nikmat yang Allah bagi, kata Allah, nescaya aku akan tambah lagi nikmat itu kepada kamu. Syukur dalam konteks menerima rezeki ialah kita mengutamakan yang halal, yang diredai oleh Allah, dan menjauhkan daripada segala yang haram dan yang syubhat. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita orang yang beriman juga, apa yang kita lakukan di atas muka bumi Allah, termasuk dalam kita mencari rezeki, tidak terhenti sekadar dunia sahaja. Segalanya akan dipersoalkan balik kepada kita di akhirat Allah Subhanahu wa taala. Baginda sallallahu alaihi wasallam menjelaskan kepada kita dalam sebuah hadis, la tazalu qadama 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'ala an umrihi fima afna, an ilmihi fima amila fi, an malihi min aina iktasabah wa fima anfaqah, wa an jismihi fima ablah, atau kama qala. Maksudnya, belum sempat seseorang hamba Allah, anak Adam di akhirat besok, bergenjak ke mana-mana, tapak kakinya belum bergerak ke mana-mana, dia ditanya beberapa perkara. Pertamanya, tentang umur yang Allah beri, nikmat umur yang Allah beri, kita habiskan ke mana. Yang kedua, ilmu yang Allah Subhanahu wa taala berikan, di manakah kita gunakan. Yang ketiga, harta yang Allah beri, yang diberikan oleh Allah, rezeki yang Allah beri, bagaimana kita mendapatinya dan kemana kita belanjakannya. Dan yang keempat, tubuh badan yang sihat yang Allah beri, kita binasakan ke mana. Sidang penonton sekalian, salah satu dari persoalan yang kita akan hadapi di akhirat Allah ialah berhubung tentang rezeki. Pertama, dari mana kita dapat? Dan yang kedua, ke manakah kita belanjakan? Alangkah selamatnya kita jika kita boleh jawab di depan Allah, waktu hayat kehidupan kita, kita hanya mencari yang halal, kita menjauhi yang haram. Dan setelah kita miliki rezeki itu, kita belanjanya pun ke jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, maka inilah orang yang akan selamat. Tapi sebaliknya, sekiranya kehidupan kita mencari rezeki tidak mengutamakan benda-benda yang digariskan oleh Allah dan Rasul, maka kita akan mendapat keburukan dunia dan juga penderitaan di akhirat Allah Subhanahu wa taala. Wallahu a'lam. Muslimat sekalian, kita masih lagi membicarakan tajuk sumber rezeki. Para ulama merumuskan ada 4 jenis manusia dalam sikapnya terhadap rezeki yang Allah Subhanahu wa taala anugerahkan kepada insan ini. Yang pertama, orang yang mencari rezeki dengan cara yang halal dan dibelanjakan ke jalan yang halal. Inilah dia orang yang dikehendaki oleh Allah dan Rasul. Inilah dia manusia yang akan mendapat kesejahteraan dunia dan juga akhirat dia. Yang pertama, dalam konteks untuk mencari rezeki, dia utamakan sumber-sumber yang halal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Baik dalam konteks pekerjaan, dalam konteks perniagaan, pertanian dan sebagainya.
Yang pertama dipastikan ialah halal dan haram. Dijauhi segala unsur-unsur yang nak menyebabkan hilangnya konsep halal dalam pekerjaan itu. Umpamanya menipu, menginaya, rasuah, salah guna kuasa dan sebagainya. Hasil yang didapati daripada sumber ini, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, adalah haram di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apabila dia haram, bila diberi makan, dijadikan sumber makanan, maka dia akan mempengaruhi watak seseorang insan itu. Watak yang mungkin kita akan kecewa akhirnya, yang tidak akan tunduk kepada Allah Subhanahu wa taala, yang akan derhaka kepada Allah sebab di dalam tubuhnya terdapat makanan yang haram yang telah pun menumbuhkan isi-isi dagingnya, darahnya yang mengalir, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sebab itu kadang-kadang kita melihat gejala ataupun keadaan anak-anak yang agak liar, yang walaupun kita beri pelajaran, walaupun kita beri tuition, walaupun kita beri pendedahan ilmu, tetapi dia tetap juga degil. Cuba kita lihat apakah sumber yang diberi makan kepada mereka. Kalau ada unsur-unsur yang haram dalam pendapatan yang kita miliki, dia akan meninggalkan kesan yang tak baik, psikologi terhadap akhlak dan perkembangan kehidupan anak-anak kita. Jadi, jadilah orang yang pertama ini. Pertama, dia mendapat hasil daripada sumber yang halal, dan kemudian setelah dapat, dibelanjakan pula ke jalan yang halal. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, kita bukan sahaja di akhirat besok akan ditanya tentang harta dari mana kita dapat. Yang kedua, kita akan jawab, min aina iktasabah, ke manakah kita belanjakan harta. Kalau kita belanjakan dia, rezeki yang Allah beri itu ke jalan-jalan yang diredai oleh Allah Subhanahu wa taala, maka kita akan bahagia dengan rezeki yang Allah bagi. Itu yang pertama. Yang kedua, orang yang mendapat daripada jalan yang halal dan dibelanjakan ke jalan yang haram, ini juga orang yang tidak akan selamat. Dia dapat rezeki daripada jalan yang halal, sumber yang baik, meniaga, dia bekerja dengan titik peluhnya sendiri, tidak melibatkan perkara-perkara yang haram. Tetapi apabila dia dapat hasil, dia belanjakan pula ke jalan yang haram. Orang ini tak selamat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Yang ketiga, orang yang mendapat daripada sumber yang halal dan dibelanjakan ke jalan yang haram. Ada juga manusia yang macam ni. Dia dapat daripada jalan yang halal, yang haram, minta maaf, dia dapat daripada sumber yang haram, tetapi dibelanjakan ke jalan yang halal. Bila tanya dia, kamu kerja apa? Dia cakap kerja dia jual ulak sawah. Tapi bila dapat hasil, dia pergi umrah. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, dapat sumber yang haram, belanja ke jalan yang halal pun tidak baik dalam agama. Dan yang keempat, orang yang dapat dari sumber rezeki yang haram dan dibelanjakan ke jalan yang haram, ini pun juga tidak akan diterima oleh Allah. Yang akan berjaya, yang akan menyelamatkan diri mereka dunia dan akhirat, ialah orang yang memiliki hasil rezeki Allah ini dengan jalan yang halal dan dibelanjakan ke jalan yang halal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Oleh itu, maka marilah kita sama-sama menilai diri kita di pagi yang hening ini. Rezeki yang telah pun kita miliki selama ini, apakah dianya benar-benar akan membahagiakan kita hidup di dunia dan juga di akhirat Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu kisah, baginda sallallahu alaihi wasallam pernah menceritakan ada seorang laki-laki yang berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan penuh perasaan. Ya Rab, ya Rab, minta Allah perkenankan doanya. Sedangkan Nabi kata, wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun ila akhiril hadis. Makanannya haram, minumannya haram, pakaiannya haram, maka bagaimana Allah Subhanahu wa taala nak menerima permohonannya? Jadi ini antara akibat orang yang tidak memperdulikan, tidak mengambil berat soal sumber rezeki yang dia miliki.
doanya tidak makbulkan. Kita doalah bagaimana khusyuknya kita kepada Allah, tetapi pastikan darah yang mengalir waktu tangan kita menadah kepada Allah, waktu kita munajat kepada Allah, daging yang tumbuh di tubuh badan kita itu, hendaklah pastikan tidak ada sumber yang haram di dalamnya, barulah kita akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah muslimin muslimat sekalian, kita kembali selepas ini dengan topik yang kita bincangkan ini insya-Allah. Wallahu a'lam. Saksikan kejutan adrenalin ini. Setan penghutang yang mula juga lah dengan dia. We can start now. Kita cuba. Tapi kita kena hargai hakikat. Nafas relax, tarik pelan-pelan, relax. Jangan panik, jangan panik. Okey bang, nafas dalam ni bang. Hembus, hembus. Tak nampak. You kena banyak relax tau. Dia punya bleeding sudah banyak. Drama siri legenda. Doktor, tolong doktor. Dia perlu hidup, doktor. Saya tahu, insyaAllah. Cik tak sanggup dah. Cik tak nak dengar. Tak ada siapa yang akan mati lepas ni hanya kerana Sofia. Ini semua takdir. Cuma Allah je lebih berkuasa. Aku akan datang tuntut janji aku. Abang minta maaf ya. Ini semua dosa abang yang abang masih tanggung. Setiap Isnin hingga Khamis 8.30 malam, Putri Aurora beradu dalam Legenda di TV9. Mudah-mudahan kita semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sudah membicarakan tadi satu topik yang sangat penting bagi kehidupan kita yang sementara ini, yaitulah sumber rezeki. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, rezeki yang Allah beri ini terlalu banyak. Cuma kadang-kala kita hilang pertimbangan dalam nak menerimanya, sama ada yang baik atau tidak baik, yang halal ataupun tidak halal, yang boleh ataupun tidak boleh. Semuanya ini yang mendorong kita ke arah itu, hadirin mukminin sekalian, muslimin muslimat sekalian, ialah kerana ada satu sifat yang mungkin berputik di dalam hati kita yang dibimbangi oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitulah penyakit hubbud dunya wa karahiyatul maut. Penyakit kasih kepada dunia dan lupa ataupun benci kepada kematian yang merupakan hakikat kehidupan. Oleh sebab itu, penyucian hati kita harus kita lakukan, agar bukan sahaja kita dapat menilai tentang rezeki yang Allah beri, mana yang harus kita cari, mana yang harus kita jauhkan, tapi kita perlu menilai kehidupan yang hanya seketika yang Allah berikan kepada kita ini. Muslimin muslimat sekalian, Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala menyatakan, hati manusia adalah cermin hidup manusia. Apabila hati ini gelap, maka kita tidak dapat melihat kebenaran. Macam cermin muka kat rumah kita, almari. Apabila kita tak polish dia, kita tak suci, dia akan gelap dan kita tidak akan kenal siapa kita sebenarnya. Tetapi kalau sentiasa kita gilap dia, dia akan sentiasa memberitahu kita yang sebenarnya. Demikianlah hati kita dalam konteks mencari rezeki, dalam konteks kita membelanjakan rezeki yang Allah beri ini. Kita akan dapat nilai yang halal, yang haram apabila hati kita ini bersih.
Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, oleh yang demikian, maka kita perlu mendekati ilmu. Kita perlu mendengar peringatan-peringatan Allah agar hati-hati kita ini tidak akan kotor. Dan juga kita perlu menjauhi segala sifat yang nak menyebabkan cermin kehidupan kita ini gelap. Iaitulah kita tinggalkan segala bentuk-bentuk kehidupan yang maksiat kepada Allah. Kerana setiap maksiat yang dilakukan, kata Nabi, satu tumpuk hitam akan melekat di hati manusia. Sekiranya diteruskan kejahatan itu, akan gelaplah cermin itu, hati itu, dan akhirnya dia tidak berfungsi untuk menunjuk jalan kepada kita dalam konteks rezeki. Umpamanya, apakah rezeki yang harus dia miliki? Bagaimanakah bentuk rezeki yang harus ditolak? Dia tidak akan dapat menilai dan mempertimbangkannya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, marilah sama-sama kita merasa menunjukkan sifat ubudiyah kita kepada Allah dalam konteks menikmati rezeki Allah ini. Kita sebagai hamba bukan sahaja Allah menilai kita menjadi hamba kepada Allah dengan kita bersembahyang ibadat kepada Allah, berpuasa, menunaikan zakat, haji saja. Tidak. Tetapi pengabdian diri kepada Allah yang Allah maksudkan, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aku tak jadikan jin dan manusia melainkan mereka mengabdikan diri kepadaku. Pengabdian diri kepada Allah itu iaitulah mengatur seluruh kehidupan kita supaya tidak bercanggah dengan hidayah Allah, termasuk dalam konteks mencari rezeki. Pastikan kita dapat yang halal, yang terbaik, yang kita tidak melibatkan kemurkaan Allah dalam masa kehidupan kita ini, mencari rezeki untuk keperluan hidup kita, anak-anak, isteri kita. Tuan-tuan, kita harus ingat bagaimana yang kita sebutkan tadi, tiap rezeki yang kita suap ke mulut, dia akan menjadikan darah kita, daging kita tumbuh. Kalau ditumbuh daripada hasil yang halal, maka itulah ibadur rahman, orang yang sangat-sangat dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tetapi sekiranya tumbuh dan mengalir darah daging kita daripada hasil yang haram, fannaru aula bihi, maka neraka Allah itulah yang lebih utama. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, kita harus menunjukkan syukur, wajib menunjukkan syukur terhadap nikmat ini. Kan? Kerana nikmat rezeki ini amat penting dalam kehidupan kita. Di antara rezeki-rezeki nikmat-nikmat lain yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita. Tanpa rezeki kita tidak akan dapat mengecapi kehidupan yang istimewa. Oleh yang demikian, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, marilah sama-sama kita merenung dan kita muhasabah diri kita dalam persoalan mencari rezeki. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.